Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willta qhantatinsti, mä kutimpiwa arumt'apxsma Señor Jesucriston sutiparu. Jumanakan jilatam hermano Lino, parlt'añataki jumanakaru Diosan arunakapa. Especialmente taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, jupanakampi, jisa. Niyaxay Diosax uka laxra churarakchistuxa, entonces wakisirakiwa aka glorioso evangelio, ukax aka aymar laxrata yatiyatañapa taqi aymar markataki. Ukhamasti, munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Tercer Éxodo ukax mayacht'astanwa aka alwatanxa Radio Red Huancané, 104.3 FM. Jay uka radiompiw mayacht'astanxa, Perú lugarana, Huancané lugarana. Diosax ukhamaxa bendispanaya, taqpacha hermanos de Perú, arumt'anipxaraksnaw jumanakaruxa, khitinakatixa Radio Red Huancané ist'apxta, aka sábado willta qhantatina, Diosax jumanakaru jach'ana, jach'apa bendispan. Taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Ukhamaxa, siemprepuniwa munaraktan arumt'aña, especialmente khitinakatix ist'ichistu Radio Red Huancané uksa tuqi, Perú lugarana, Perú lugarana, Huancané uka lugarana. A ver, Felipe Huanca, jilata Felipe, arumt'ansmawa Señor Jesucriston sutiparu, jumax siemprepuniwa ist'atäta Radio Red Huancané, Diosan arunakapa uka radio tuqi, kunja kusiñas, nayax wal kusista, jumaxa phamillpacha, phamillpacha ist'atäta. Ukhamaxa jilata Felipe Huanca, ukhamaraki esposama, wawanakama, taqi familiaru Diosax bendispan. Ist'asipkakim. Diosax munaniwa jumanakampi uñt'asiñasa ajanuy ajanu. Bueno, amparats waythapt'asiñäni. Gloria al Señor, Diosaw wakichaski. Ukax aka phaxsi, aka phaxsi, niya, aka phaxsi tukuyaspawa. Diosay ukhamax munpan, jumanakax urapxakim. Ukhamaxa, jilata Felipe Huanca y familia, arumt'anipxsmawa, taqi jumanakar, walik ist'apxtaxa Radio Red Huancané uksa tuqi, Diosan arunakapa khaya Huancané, Perú lugarana. Dios bendispan. Ukhamarakiwa, jilata Yone Kea, Yone Kea, jumanakax también arumt'atäpxtawa, taqpach familia, jilata Yone Kea, esposapa, wawanakapa, taqpach familia, jumanakax familia Kea, ist'apxatäta, Perú, Huancané jay uksa tuqina, Diosax jumanakarux bendispan, ist'asipkakim, ist'asipkakim, porque wali importantiwa Diosan arunakapa ist'añax. Ukhamasti, munaraktan arumt'aña maykutimpisa jilata Raúl Ticona Condori. Jilata Raúl, Diosax jumar bendispanaya, jumax ukhamarakiwa phamillpacha ist'atäta Radio Red Huancané uksa tuqi. Jumanakarux parlt'asinipksmawa, Chuquiago, Altupata lugaratha, Altupata lugaratha, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, Mayacht'asisa Radio Red Wankani. Ukhamasti, jilata Raúl, Diosax jumar bendispan, ukhamaraki esposama, Nila Pilco, kullaka Nila Pilco, Diosax jumarux bendicirakpanaya. Wawanakamasti, Cristian, Yuri David, Rebeca, Bilder. Bueno, Diosax jumarux bendicitatam uka pusi wawanaka. Entonces, wakisi uka pusi wawanakaxa, Diosar luqtxañaraki. Diosax arupanxsiwa, dejad a los niños venir a mí, porque de ellos es el reino de los cielos. Bueno, wakisi jupanakar luqtxaña. Diosax arunakapan saraki, wawarux parlañamawa. Thakhin sarnaqkasa, ikintañataki, ikitat sartasa, parlañamapuniw Diosat sasiwa. Deuteronomios capítulo 6, ukan qillqatawa. Ukhamaxa, jilata Raúl Ticona, Diosax bendispanaya, juntamente esposamampi, wawanakamampi, taqpach familia Ticona. Dios bendispan jumanakaru, khaya Perú lugaran jumanakax ist'apxta, comunidad Chuquiaguillo. Bueno, janiw jumakïkpachätati, Chuquiaguillo lugaranx ist'appachaw walja, walja familianaka. Jumax awist'askaki mayninakaru, familianakar awist'an ist'apxañapataki aka Radio Red Wankani. Dios bendispan ukhamaxa, taqpach khitinakatix ist'apxta Perú lugarana, comunidad Chuquiaguillo uka lugarana. Arumt'anipxsmaw jumanakan jilatama, hermano Lino. Diosax wakichpan. Kutirinakana, jikt'asiñas jumanakampi. Diosax wakichani. Bien. Ukxarusti, arumt'añ munaraktanwa. Familia Rojas, familia Rojas Quispe. Jilata Miki. Kunjamakisktas jilata. Kusisiñaw nayatakixa jumax ist'atama, Diosan arunakapa, Radio Red Wankani uksa tuqi. Ukhamax munata jilata Miki, Diosay jumar bendispan, ukhamaraki esposamaru, kullaka Marina Machaca, Dios jumarus bendicirakpan, ukhamaraki wawanakama, Nuela, Yuliana, Diosax uka wawanakamaru bendispan, jumanakax familiapachaw ist'apxatataxa. Waliki, waliki, Dios bendispan ukhamaxa ch'ana ch'apa. Bien, familia Cruz, jupanakarus arumt'araktanwa. Bueno, tiempo faltaspa, waljaniw jumanakax ist'apxatata Perú lugaranxa. Kunja kusisiñasa, ukhamaxa, ist'asipkakim juk'ampi, ist'asipkakim juk'ampi, familia Cruz, jilata Edwin, Edwin Cruz Cama, ukhamaraki esposama, kullaka Nancy, ya, wawanakam ukhamaraki Luis Leo, Luis Leo, Alondra, Alondra Leise siwa akanxa, Alondra Leise. Uka wawanakamax ist'apxarakitayna jumanakchika Diosan arunakapa Radio Red Wankani uksa tuqi. Dios bendispan jumanakaru. Ukhamasti, munata jilanaka, kullakanaka, utji juk'ampi arumt'añasa kawkhanikantix ist'apxi Diosan arunakapa. A ver, utjarakistuwa akanxa arumt'añataki jilata Roberto Mayta Ojeda. Munat jilata, jumaxa Puno, Perú, kawkhan ist'atätaxa, Puno, Perú. Waliki jilata, Dios bendispan jumaru. Arumt'ansnawa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Jilata Rubén Mayta Ojeda. Diosa bendicitam jumaru, walik ist'atax jumax awista mayninakar ist'apxañapataki aka programa. Aymar parlt'asiri jilanakatak kullakanakataki wakist'ataw aka programax. Ukhamaxa Puno, Perú, kawjaru arumt'atanxa. Ukhamarakiwa Ángel Carpio Gómez, yaqha jilata, yaqha familia, familia Carpio, familia Gómez, jilata Ángel Carpio Gómez, jumax ist'atatawa Diosan arunakapa, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, khaya Arequipa, Perú. Arequipa, Perú, Diosax jumanakar bendispan. Seguramente jumax aymar parlt'asiripachätawa, Diosay jumarux bendispan. Arequipa, Perú markan jumax ist'atätaxa. Ukhamarakiwa Marta Mamani Janq'u, jumas ist'arakitataw kullaka, Diosax jumar bendispan. Ukhamaraki kullaka Roxana Quispe. Roxana Quispe, seguramente jupax Juliaca lugaranwa ist'arakixa. Ukapachparaki, a ver, akanx kamsisa, Sergio Anconi Paco. Sergio Anconi Paco, walikipunumax ist'taxa, Diosaw jumar bendecitam. Abraham Callata, Perú lugaran ist'arakistu, Juliaca ukawjana. Elsa Quispe, Juliaca ukawjan ist'arakistuxa. Taqpach familia Quispe, arumt'atapxtawa, khaya kawkhatixa Perú, Juliaca uka lugarana, Juliaca uka lugarana jumanaka ist'apxtax. Dios bendispan, ukhamawa arumt'awaytanxa, janira Dios arunakapar mantkasina, Diosax bendispanay jistanwa taqi munata radio ist'ikirinaka, jumanakaru. Kullaka Agustina Vilma, jumaras arumt'aniraksna, jumax ist'awaytaw siempre, khaya Argentina lugarana, Argentina lugarana jumax ist'ataxa, kullaka, jumax aymar parlt'asiri kullakarakistaxay, esposomampi, wawanakamampi, Dios bendispan jumanakaru. Bien, ukhamax jichhakucha, Diosat mayt'asiwayñäni, ukatsti, Diosan arunakaparu purirakiñäni. Diosan arunakapaw importante. Ukatakix alaxpach Dios Awkiru makhat'awayñäni oración tuqi. Señor Jesucristo, yuspagarsmaw aka alwatana, jumax todavía, jakaña vida, mä urumpis churasipkista, ukatwa graciam tuqi jikxatasta, aka microfononak nayraqatana, Radio Tercer Éxodo, jawkana. Ukhamarakiw mayacht'asitaski Radio Red Wankani, Perú lugarana. Tatay, kunja jumax munasiritasa, kunja ch'amanïtasa, jumaw taqi kunsa lurtax, juman munañamaw taqi kunas. Señor, munañamax lurasma, kunjama alaxpachana, ukhamaraki akapachana. Ukhamaraki taqi juchanakatsa pampachapxarakita, nanakax juchanipxapunta aka uraqinxa. Pampacht'apxitaya, jariqt'apxitaya wilamampi. Qawqha familianakatix ist'apxi Perú lugarana, khaya Puno lugarana, Juliaca lugarana, Arequipa lugarana, Huancané lugarana, comunidad Chucaguillo ukawjanakana, Wilki, Wilki ukawjanakana, qawqhaninakas ist'apxi, Rosaspata, juk'ampi lugaranakana, Jinchupalla, juk'ampi lugarana, seguramente, Jasana Grande, juk'amp lugaranakan ist'apxi, Dios sumax bendist'am uka wawanakamaru, ukhamarakiwa aka Bolivia uraq tuqinsa, diferente comunidades, departamentos, aymar laxra parlt'asirinakax utji, jumax bendist'am taqi uka ist'irinakaru. Señor Jesucristo, nayarus yanapt'arakitaya, aka arunakam arsuña, aka arunakam liyt'aña. Dios Tatay, nayax katuyasma jumaru, nayax mä instrumentokïtwa, juma usata, lakaxsa, amuyuxsa enteramente, ukat wawanakamar jumaxa, aka radiotpach parlt'awayäta, jumax Señor Jesucristo bendist'ata, ch'amancht'ata, usutanakarus qullt'arakïta, Padre Santo, machaq almanakarus juk'ampi chuymanakap qhanantäta, Señor. Yuspagaratamay aka horasana. Ukhamaraki mayt'araksma, jilata Simón Yanqui, esposapa kullaka Rosa, jupanakarus bendist'am. Jupanakaxa obraman trabajt'asipki, jupanakax yasta irnaqt'añaru uskusiski, khaya Wankani lugarana, Dios bendisim jupanakaru. Ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo santo sutimaru. Amén, amén. Ukhamaphan. Bien. Jichhax ukhamax taqt'asiñaniwa, Evangelio de Mateo, Santa Biblia, Diosan Santo Libropar sarañani, capítulo 3, capítulo 3, Mateo libro, capítulo 3, ukawjitawa mä qawqha versiculonaka liyt'asiwayñani. Akham sasawa qillqt'ata aka lugaranxa. A ver, Evangelio de Mateo, capítulo 3, versículos 13. 13, ukhitat qallt'awañani nayra tuqiru. Castellan arunxa akhamaw qillqt'ata yusan arunakapax, castellan arut liyt'aniwayaxa. Entonces Jesús vino de Galilea a Juan al Jordán para ser bautizado de él. Mas Juan resistía mucho, diciendo: "Yo he menester ser bautizado de ti, ¿y tú vienes a mí?" Empero respondiendo Jesús le dijo: "Deja ahora, porque así nos conviene cumplir toda justicia". Entonces le dejó. Y Jesús, después que fue bautizado, subió luego del agua, y aquí los cielos le fueron abiertos, y vio al Espíritu de Dios que descendía como paloma y venía sobre él. Y aquí una voz de los cielos que decía: "Este es mi Hijo amado, en el cual tengo contentamiento". Dios bendispan arunakaparu. Ukkhakamawa liyt'astanxa, aka alwatanxa, Diosana suma qullana musq'a arunakapa. Bueno, ukhamax pasirinakax parlt'asiwaytanwa mä paya kimsa programanakancha. Diosan arupax misk'it sipan juk'amp musq'awa, jay ukat parlt'astanxa. Jichhürutsti parlt'asirakiñäniwa yaqha p'iqincht'äwita, yaqha temat parlt'asiwayañäni. Ukasti castellanonxa siwa: "La palabra viene al profeta". Jay uka tuqit parlt'asiñänixa. Aymaranx sañ muniwa: Diosan arupaxa mä profetarupuniw juti. Kunja ukax nusparkañasa, ¿nicha? Diosan arupaxa jutatapa mä profetaru. Maysatxa Diosaxa jutatapa uñstiri mä profetaru, porque aruxa Diosawa. La palabra es Dios. Entonces la palabra viene al profeta. Diosan arupaxa, Diosaxa jutapuniwa profetaru. Jay uka tuqitwa parlt'asiwayañäni, Diosay ukhamaxa jumarusa, taqi ist'irinaka, taqi jumanakaru bendist'pan, ukhamarak nayarusa, siempre Diosan arupax taqitakiwa bendición. Taqitakiwa jach'a kusisiña. Tanto liyt'iritakisa, tanto ist'iritakisa. Ukhamaw Apocalipsis libronx qillqt'ata. Apocalipsis capítulo 1, verso 3, ukan sixa: Kusisiñaniwa aka arunaka ist'irix. Kusisiñaniwa aka arunaka liyt'iris. ¿Ve? Entonces, purapachankiw kusisiñax, nayax liyt'anstxa, bueno, kusisiñawa. Jumax ist'staxa, o jumatakix kusisiñarakiwa. Diosay bendispan ukhamaxa. Jichhax qallantawayañäni, aka arunakat liyt'asisa, aka textonakat fundamentoni. Siemprepuni muntanx parlaña Diosan arupat fundamentoni. Ukañapaw mä base. Utjañapaw mä qillqata Biblianxa. Kunatix parlt'añ munksna uka tuqitxa. Ukhamaxa, akanx liyt'astanwa Mateo 3, versículos 12, ukaw jatpachxa, o perdón, versículos 13 ukhat liyt'astanxa. Ukanx siwa: Entonces Jesús vino de Galilea a Juan al Jordán para ser bautizado de él. Gloria a Dios. Jesucristoxa uraqinkan ukkhaxa. Bueno, jiwasax yattan Jesucristox Belenan yuriwayi. Belén markan, maysk'a marka Belén utjatayna, khaya inti jalsu tuqina. Uka lugaranwa yuriwayix. Qillqatanakarjama. Porque qillqatanakanxa niyapuniw parlxatayn ukhama, qillqt'atäxataynawa, kawkhans Mesías, Jesucristo janchir tukt'asin jupax jutañapa. Mä warmin purakap tuqi. Ya, uka warmix María satän, yattan jiwasax. Gloria al Señor. Entonces Jesucristoxa Belén markan yuriwayi, mä warmi tuqi. Gloria a Dios. Ukat jupax jilsuwayi, qillqatanxa aka Santa Biblianx uñstiwa hasta 12 markama, ukkhakama. Ya. Y siempre qillqatanx kunapachatix Diosax uñstix 12 marankamxa, siemprepuni jupax Diosan negociopankan, alaxpach awkin negociopan sarnaqäna. Templonkana, jach'a teólogo chachanakampi yasta jupax Diosan arunakap parlakipana, teólogo chachanakax wali nusparapxäna, ¿no? Jupax maysk'a q'axullakichinxay 12 maranix Jesús. Pero päskanpi janchir tukt'at arux. Jesús era la palabra hecha carne. Pax janchir tukt'atanu, janchir tukt'at aru. Porque Diosaxa aruwa. Ukham siwa qillqatanakax. A ver, San Juan libro liyt'awañäni, ukanxa ukhamaw qillqt'ata. Munata jila, munata radio isch'ukiri, munata amigo. Jumax biblianistaxa liyt'asima, jan ukax anutt'asirakims, ukat jumax liyt'asiskataw utamanx k'achat, mayampis, mayampis. Evangelio de Juan, capítulo 1, verso 1, ukanx akham sasaw qillqt'at castellanonx. En el principio era el Verbo, y el Verbo era con Dios. El Verbo era Dios. Este era en el principio con Dios, y todas las cosas por él fueron hechas, y sin él nada de lo que es hecho fue hecho. En él estaba la vida, y la vida era la luz de los hombres. Gloria a Dios. Diosax bendispa. Akanx sarakisa qallta qalltanxa, verbo sañ munixa aru. Aru. Uka aruxa Diosänwa. Uka arux. A ver, jumax liyt'ataw Génesis 1, ukhat qalltata. Q'alpach liyt'atax, aru tuqikipunixay taqikunas uñschitaynax qallta qalltanxa. Uka arupi Diosänxa. ¿Ve? La palabra era Dios. Y Dios es la palabra. Verbo. Aru, ¿no? Aymaranx sañ munix aru, castellano verbo. Mayakiw. Diosax solamente san qhanax utjpan, arupampi, ¿ve? Qhanax utjan. Umanakax utjpan, umanakax uñstan. Ch'uxña quqanakax utjpan, yasta, ch'uxña quqanakax uñstan. Panqaranakax utjpan, panqaranakax utjan. Jamach'inakax utjpan, yasta, kunayman jamach'inak, jisk'a jach'a, uñtan jan uñtan jamach'inak. Bueno, qutax utjanxa, Diosax si uka quta manqhan challwanakax utjpan. Challwanakax yasta. Kunayman uñtan sutin sutin challwanakax uñstanxa. Diosan arup tuqiki. Arup tuqiki. Entonces Diosaxa aruwa. Jay ukatwa jichhaxa parlt'asisktanxa. Aruxa mä profetaruw juti. Maysat sisnawa Diosaxa, Diosan arupaxa, Diosaxa jutiw mä profetar uñstiri. Profetar uñsti. Ahora, 12 markamaw, según Biblianx, Jesucristox uñsti. Uka 12 maranit. Janiw yatiskiti kawkhankänsa, kuns luranxa, janiw yatiskit, janiw qillqatäkit Biblianxa. Sitixan Biblian qillqatäkchix, janiw khitis puedksnat parlaña, ¿no? Bueno, historiax ñas kunaymanaw, ukhamänwa, akhamänwa, escuelankän, jani escuelankarakïnti, tantas cosas. Pero sitixan qillqatankchix, janiw kuns parlañ puedktanti. Ya. Siemprepuni muntanxa aka Santa Bibliat fundamentoni, taqikunas parlawaña, arsuwaña. Diosas mä urux juchancharakistaspaw jiwasarux. Ve, wali juchanïsnaw, amtatasaru, antojosaru parlsn ukapachax. Qillqatanki, jay uka muntan qhanañchaña. Ukhamaxa, Jesucristoxa uñstiw solamente 12 maranitxa, 30 marani, ukhatakiw qillqatax parlxi, 30 maranïxänwa, yasta jupax Jesucristo, janchir tukt'ata, palabra hecha carne, aru, Diosan arupa, Dios, janchiru tukt'ata, uñstawayi, 30 maranirjama. Jesús sutini. Pero jupax Diosäskänwa. Jupax arüskänwa. ¿Ve? Kunjamas aka Santiago 1 ukanx liyt'tanx, versículo 1 ukanx. ¿Ve? Qallta qalltanx. Arunwa, verbo, arunwa. Uka aruxa Diosanwa, uka arux Diosampinwa. Ve, uka aru Diosanxa. Y ukakipuniski jichhakamas. Gloria a Dios, jani Diosax cambiykiti. Diosawa jakaskir arux. Diosaw jakaskir qhanax. Uka qhanaw jaqinakan jakañapax. Kun jakusiñas. Munata radio ch'ukiri, munata jila kullaka. Jichhax kunapachatix Diosax janchir tukt'at aru aka uraq qhanax uñchuwayixa. Janchir tukt'ata Diosaxa. Jichhax jupaxa uka tiemponxa jutiwa profetaparu uñstiri, profetapampi bautizatañataki, profetampi jikisiri juti. Kun jakusiñas uka partixa. Ahora, uka tiemponx khitins profetaxa, Bibliax siwa bautisiri Juanan, Juan Bautista, ukham saraktan, ¿no? Mayormente. Aymaranisnawa bautisiri Juana. Juan. ¿Ya? Ukham sutininwa, Diosan profetapax. Jichhax uka profetarux, profeta Juan juparuxa, Diosaxa wasaranwa yatichutayna, porque profeta Juan jupaxa, khitin wawapansa, Juan jupana janchi awkipaxa Zacarías sutininwa. Jumax liyt'atawa San Lucas capítulo 1. Taqpach capítulo liyt'ata Santa Bibliana. San Lucas capítulo 2, ukanakan parlaskix. Juan Bautista jupan janchi awkipaxa Zacarías sutininwa. Janchi taykapasti Elisabet, jay ukham sutinirakïnwa, Elisabet. Entonces, Zacarías, Elisabet, jupanuk tuqiwa janchinx bautisir Juanax utji. Ukat jupax sinti jisk'ipachawa wasar tuqir sarawayxi, wasara, desierto. Ukanwa jupaxa inas uyw awatchi, inas ukan urchi, etcétera. Y uka wasaranwa Diosax juparu visionanak tuqi, Diosax juparux uka naturales qalanak tuqi, kuntix wasaran utjkix, uka phañ quqanakächi, ukanakat Diosax yatichi. Churi sabiduría. Y Juanaxa wasaranwa como escuelankaspas ukhama Diosax yatichaskänxa. Juanaxa janiw sarkänti ni kawkha institutorus, ni kawkha teología escuelarus. Sino que jupax wasar armanti y Diosaw ukan yatichi, porque Diosaxay mejor maestro yatichirichixa. Diosaw yatichirins yatichiripax. Gloria a Dios. Ukat apostolunakasa, Cristox aka uraqinkan janchin tukt'at Diosaxa, aruxa, janchir tukt'ata, ukkhax sapxänx maestro. Ukax sañ munixa yatichiri, yatichiri sapxän apostolunakax. Diosax yatichirjamapuniw taqikuna yatichänx apostolunakaparux. Kunjams portasiña, kunjams respeto uskuña, kunjamsa jaqi masirus sirviña, kunjams Diosan arunakapax parlaña. Ve, taqi ukanaka Diosax yatichänx, kunjams Diosat mayisiña, ¿no? Ukatwa apostolunakax Señor Jesucristorux uñt'asinxa yatichirit, maestro sapxän jupanakax, yatichiri. Entonces, Señor Jesucristowa taqi yatichirinakans yatichiripax. Señor Jesucristowa verdadero maestro, yatichiri. ¿Ve? Entonces, Señor Jesucristoxa jay ukhamawa niya Janchinxa 30 marani aproximadamente, jupaxa jichhax uraqxana predicañataki, alaxpach qhapax reinot parlañataki. Jupax uñsti 30 marani. Jupax wali trabajonaka uraqxan lurañapataki, such'unakarus qullañapataki, juykhunakaros nayranchañapataki, kunaymana lepra usun chachar warmirusa qullañataki, y al mismo tiempo jupax mä pä t'ant'atsa miratatayñapataki 5000 jaqiru mä juk'a challwatsa. Ve, taqi uka trabajonaka jupax lurañapa, janchir tukt'ata Diosjamax, janchir tukt'ata arur uñtatax aka uraqxanxa. Ukax ni profetanakax parlanxän kunas lurañapa Mesiasax. Jesús, jupax kunanaks lurañapa, niyaw profetanakax parlanxäna, Moisesas parlanxäna, Isaiasas parlanxäna, Jeremiasasa, Ezequiel, uka profetanakas parlanxäna, kuns lurañapa Mesiasax. Uka qillqatarjama, uka profecianakarjam phuqhiriw Diosaxa jutänxa. Ve. Entonces jupaxa nayraqatxa nayrïri jutawipatakix khitaninwa mä profeta. Uka profetasti bautisiri Juanänwa. Uka profetasti Diosampiwa parlirïtayna wasarana. Diosa juparux instrucción yatichäna. Kunayman manerana Diosax qalanakat yatichäna. Uka katari víborastanxa ukanakat yatichäna. Kunjamas wasaranx phañanaks p'atsupx uka achampi saphitpach, taqi ukanakat, uka quqanakat, ukanakat Diosax yatichäna Juanarux. Ukat Juanan mensajepaxa wali diferentinwa. Claro, uka tiempon utjänwa walja maestros, teólogos, escuela de los profetas, ukat mistata jach'a teólogos titulonakani. Caifás, Anás, ve, jupanakaxa sacerdotes. Khitinakatix ministrapkäna templona. Ve, jupanakax wali yatxatata, wali estudiata persona, teologonakan jupanakax, Diosan arupx yatipxän, leyinaksa yasta tapa tapa. Ve, uka teólogos, sacerdotes, taqi ukanakaxa, total jupanakax yatipxänxa 10 kamachinaksa, qillqatanaksa, Moisés profetan qillqatanakapa, ukhamaraki Isaías, Jeremías, Ezequiel, Daniel, taqi uka profetanakan qillqatanakapsa jupanakax sum yatipxänxa. Ve, jupanakax yatisipkän kunjamas Mesiasax jutañapa, kawkhans yuriñapa. Qillqatankchinxay, entonces jupanakaxa ukanakax liyt'apxänwa. Ukampisa jupanakax pasapxän por alto, kunapachatix uka qillqatanakax phuqasxäna, Mesiasax uraqxanqxäna, Diosax janchir tukt'at uraqxanqxäna. Janiw jupanakax ukhax puedxapxänt uñjaña. Jupanakax q'al juykhu tukutäxapxänwa. Janiwa Diosan janchir tukt'atätapxa uñjañ puedxapxänti. Jupanakax q'al juykhuntatänwa. Lamentablemente. Ve, aunque jupanakax qawqs yatisipkchinxay, pero kunapachatix yasta Diosax presentïxan jupanak taypinxa, jupanakax antes ak sutichxapxän, akax supayan jiliripaw, carpinteron yuqaparakis akaxa, akast jiwas chikat estudiist, jiwasjam titulonitist, janiw uñt'ktanti. Janiw yatktansa kawkha escuelans akax estudii, kawkha seminariots mistuni, kawkha escuela bíblicats mistani. Uka tiempo teologonakax ukham protestapxäna Jesucristo contrax. Llakiskañaw, ¿janicha? Ukatapï Señor Jesucristoxa janiwa uka jach'a teólogos chachanakan oficinaparu sarkänti presentasiri. Janiw. Janiwa kawkir sacerdotes uka tiempon utjänxa, uka sacerdotenakar presentasiris Diosax sarkänti. Janiwa. Janiw kawkir iglesiar, kawkir denominacionar presentasiris Diosax sarkänti. Porque uka tiempon utjchïnxay fariseos, ukax mä jach'a organizacionan, mä jach'a denominación, fariseos. Saduceos, ukax yaqha iglesiaraki, yaqha ukax denominacionaraki, wali walja arkirinakani, saduceos. Ukxarux herodianos, ukaw qillqatanakanx uñsti. Uka jach'a iglesianakaw utjän uka tiemponx, irpirini, irpirini, teologoni, teologoni, yasta. Yatichirinakani, wali maestronakani, ukham. Jichhax kunapachatix Señor Jesucristox palabra, aru, janchir tukt'at uraqxan uñstkän ukkhaxa, janiw Diosax sarkänti ni fariseonakak uksa, ni herodianonakak uksa, ni saduceonakak uksa. Janiw kawkir denominacionarus Diosax presentasir sarkänti. Akax qillqatanakan kuntix skänx uka phuqiriw nayax jut sasa. Janiw, janiw, janiw. Ni kawkir teologorus, ni kawkir sacerdoterus, Anás, Caifás, ni ukan oficinanakaparus presentasir sarkänti. Diosax jutänwa presentasiri profetaparu. Profetaparu. Diosax mä profetampipuniw trabaji. Entonces Diosax jutänwa profetaparu uñstiri, profetaparu presentasiri. Uka profetasti uka tiemponxa Juan satänwa. Diosaw uka profetarux khithanirakïna. Nayrïri jutäwipataki mä thakis wakicht'kaspa, jay ukhama. Ukatwa kunapachatix Juanax uñstän ukkhaxa, bautisir Juanax, según profeta Isaiasan qillqataparjamax, voz que clama en el desierto. Ukax wasarana jach'a arut art'asiri. ¿Ve? ¿Khitinsa? Juan el Bautista, profeta de Dios. ¿Ve? Jupax mistaninwa wasara escuelat. Mayjaxaya. Wasara institutot mistanin jupax. Pero wasaran Señor Jesucristo jupar yatichatayna. Señor Jesucristo juparux Diosan arup parlañs instruytayna. Ukat jupax Isaías profeta san, voz que clama en el desierto: "Aparejad el camino del Señor". Ukham qillqatachixa Biblianxa. ¿Sí? Yo creo que pasirinakaw liyt'asktanxa, ukax misk'it parlasktan ukkhaw, Juanan manq'asiñapas, ukax mamuray, uka wayrunqstanxa, mamuray. Ukanakan misk'ipak manq'asin jupax. T'isku t'iskunakak manq'asin. Inas sunkhapas wali jach'a jilantatächin. Ñik'utas ukhamarak, tal vez. Bibliax siwa, kamill lip'ichimp ch'uqt'atakïn jupax. ¿Ve? Janiw jupax mä predicador jam isinïkänti, pero sin embargo, mä profetänwa. Profeta de Dios, precursor de la primera venida. ¿Ve? Nayrïri Diosan jutäwipataki thaki jant'akt'iri, ukat jupax sänxa ch'untu ch'untu thakinakaxa sum khuskachatäphan. P'iya p'iya thakinakasa suma yast rellenatäphan. Bueno, ukax janiw janchin, janchi thakinaka ukat parlkänti, jan ukax ajayuna, ajayuna. Porque uka fariseonakaxa ch'unt'u ch'unt'üpxänwa. Saduceonakax yas p'iya p'iy thakir uñtatäpxänwa. Janiw sumäkänti. Chax ukat jupax saskani, uka thakinakax arreglañaw, solucionañaw, porque Mesiasa jutaski. Ukat jupan mensajepax víboranakat parlan, jupax achanakat parlan, quqanakat parlan. Mateos capítulo 3, jumanakax liyt'apxam. Uka tiempo creyentïtanwa jiski, pastoranakätanwa jiski, sacerdotenakätanwa jiski, teologonakätanwa jiski, uka tiempo, Juan tiempona, ukanakarux Juanax siwa, katarin wawanakapa, generación de víboras. Ukha fuertesti. Oh. Juan profetan mensajepax wali ch'ullqhi, wali duro. Uka tiempo denominacionanakaru, uka tiempo teologonakaru, uka tiempo sacerdotenakaru, uka tiempo creyentet jiski ukanakaru, yasta liq'intana wali ch'amampi. Wali ch'amampi. Todavía Juanax san jumanakaxa Abrahamankapxt, Diosan wawanakapapxt sas sapxtax. Janiw jumanakax katarin wawanakapapxtawa. Diosax aka qalanakat chiqpach Abrahaman wawanakap tukuyaspax sasaw sänxa. Jumax liyt'am Mateo capítulo 3, enteramente ukankaskiw. Ve? Janiw jumanakax Diosan wawanakapapktat chiqpacha. Jumanakax k'arinakapxtawa. Lakakiw arsupxta. Diosax chiqpach Diosan wawanakap, Abrahaman wawanakap, aka qalanakat tukuyaspa siwi. Ukhaman mensajepax qalanakat, porque wasaran qalanaka utjän, víboranakas wasaran utji. Ukat jupax mensajepax algo diferente. Uka wal chuym usuyan, uka tiempo teologonakar, uka tiempo iglesia apirinakar, sacerdotes, uka tiempo denominacionanakar. Ukatawa Juanarux p'iqips khuchuqapxi, khariqapxi. P'iqi khariqataw jiwi uka profetax. Oh, munat amigo, munat jila, munat kullaka, jumatix entiendisma. Entonces, parlt'asisktanwa, aruxa profetaru juti. Maysat sisnawa, Diosaxa profetaru juti presentasiri. Janiw primera venida ukan Diosaxa kawkir denominacionan oficinaparus sarkiti. Janiw kawkir pastoran oficinaparus liqt'ir sarkiti, akax nayax qillqatanak phuqiri jut sasax. Janiw kawkiri sacerdote, teólogo chachan oficinaparus Diosax presentaskiti. Diosax arjamaxa, janchin aru tukt'irjamaxa, jupax qillqatanakarjamaxa, profetaru presentasir juti. Ukatwa bautisiri Juanax uñt'iwa, jupax visión tuqi, anticipadamente Diosax parlxayxi, uñt'i. Ukatwa jichhax Juanax jan asxart'asa, aka San Juan libron capítulo 1, versículos 29, ukanx six: El siguiente día vi Juan a Jesús, que venía a él. Imagínense, mayamp liyt'a, liyt'asktwa San Juan capítulo 1, verso 29. El siguiente día ve Juan a Jesús que venía a él, y dice: "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Gloria a Dios. Ve, Diosan profetapax uñt'iwa Diosaru, jakkir aruru, Dios janchir tukt'ata uñt'iwa, porque anticipadamente Diosax juparu qhanañchix revelación tuqi, samka tuqi, yasta. Uñjawayxiw, Juanax uñt'xiwa. Ukat kunapachatix uka jaqinak taypi, porque walja jaqinakawa, kunapachatix bautisir Juanax Jordán jawiran bautisaskan ukhax. Kunayman denominacionanakaw sarapxän, pastoranaka, teologonaka, yasta, romano soldadonaka sarapxän, aun kawkiritixa Herodes satäkan uka reyes yasta sarawayan uñjirix. A ver, khiti jaqipachas ukax, kunakas jaqipachas, kuns ukax parli. Profetaw sarakisa, yasta jupanakax uñjir sarapxänwa. Ve? Y Diosax uka taypiruw presentasi sari, sari uka jaqinak taypi, pero janiw khitis nutkit ni khitis uñt'kiti, pero Juana uñt'i. Ukat Juanax sixa, akax Diosan urqu ovejapax, Cordero de Dios. Aka mundun juchapa jariqirix, qhispiyirix. Profetax uñt'iw Diosar. Pero uka tiempo fariseonakasti saskiw, akax supayan jiliripaw. Beelzebú, ¿no? Supayan jiliripaw. Carpinteron yuqapaw akax. Jupanakax janiw puydipkit uñjañ, Jesús ukax janchir tukt'at Diosäskatapa, janchir tukt'at arüskatapa. Kawkirtix profetanakax parlapxänx jutañapat uk phuqaskatapa, janiw uñjañ puydipkänti. Ni fariseo denominación, ni saduceo denominacionanaka, ni herodianos denominacionanakap, irpirinakapampi, yast pastoranakapampi, teologonakapampi, sacerdotenakampi, janiw uñt'añ puydipkänti. Pero profetasti, profeta Juanasti, akax Diosan urqu ovejapax, he aquí el Cordero de Dios, que quita el pecado del mundo. Uñt'än jupax. Ukathawa San Lucas, o perdón, San Mateo 3 ukanx liyt'atanxa, qalltañatakxa aka mensaje. Diosaxa presentasi Jordán jawiran. Juanarux siwa: Juan, bauticita. Kunjamas janchinx mä ovejax sacrificio luqtañatakix nayraqat jariqatañapaw umampi. Uka uywaxa jan akch'as maycht'atañapaw sacrificio luqtañatak Diosar. Jay ukar uñtat nayaru jariqita, porque Jesucristoskan ichaxa urqu ovejar tukt'ata. Yasta. Ukat kimsa mararuw yasta sacrificio luqtasiñapana. Juman jucham layku, nayan juchax layku, aka mundo jaqinakan juchanakap layku. Ukaw Diosan jach'a munasiñapax. Entonces akampix entiendesktanwa, bauticiri Juanaxa jutanwa uñstiri profetaparu. Ukakipuniw Diosan planopax, ukhamaw Diosan arupax, y ukhamakipuniskiw sapa tiempos. Ukhamakipuniskiw. Nayra primero tiemponakatpachas, por ejemplo, Israel markaru Egiptot qhispiyañxañatakixa, janiw jutkänti Diosax faraonar uñstiri, janiw jutkänti cualquier sacerdoter uñstiri, jan ukax Diosax jutanwa profetapampi jikisiri, parliri, profetapar uñstiri. Uka tiemponx khitinsa, Moisesaskan uka profetax. A ver, Éxodo libro liyt'añani. Éxodo capítulo 3. Jumaw q'alpach capítulo liyt'atax kunjamsa Moisesampi Diosax jikisi. Pero nayax parte importantekwa liyt'ä. Moisesaru, Moisesampi Diosax jikisxixa, uka pachaxa, uka nina, axkir ninat, columna de fuego, zarza, sino uka mä t'ula phañxan ninax lawrana, uka ninax Diosaskanwa. Diosaskan uka ninax, Diosax ukhamaw ninar tukt'at uka tiemponx Moisesarux uñsti. Jichhax versículo 6, Éxodo 3, verso 6, ukanx siwa: Dijo: "Yo soy el Dios de tu padre, Dios de Abraham, Dios de Isaac, Dios de Jacob". Entonces Moisés cubrió su rostro porque tuvo miedo de mirar a Dios. Verso 7. Y dijo Jehová: "Bien, he visto la aflicción de mi pueblo que está en Egipto. He oído su clamor a causa de sus exactores, pues tengo conocido sus angustias". Verso 8. "Y he descendido para librarlos de mano de los egipcios y sacarlos de aquella tierra a una tierra buena y ancha, a la tierra que fluye leche y miel, a los lugares de cananeo, del heteo, del amorreo, del ferezeo, del heveo y de jebuseo. Gloria al Señor. ¿Ve? Ukham Diosax profeta Moisés ukar jutix. Janiw sarkiti faraonäk'uka, yaqha sacerdotenakäk'uka, janiw, janiw. Diosax jutiwa siempre profetapampi, jikisiri, profetaparu churiri mä mensaje. Ukat uka profeta markarux presentxi. Gloria a Dios. Uka profetaw markarux presentxi. Amén, amén. Ya. A ver. Ist'awañäni mä q'uchu, ukat continuat'askañäni. A ver, jilata técnico, mä q'uchu ist'awañäni, mä alabanza. Wali necesariorakiwa yupaychäwi q'uchuxa. Diosax q'uchunak taypin jakasi, ukhamax akaxay mä alabanza ist'awañäni. Amén, amén. Gloria a Dios. Diosax yupaychatapxan. Jay ukhamawa, Diosan markapax, Diosan wawanakapaxa, tabernáculo del Señor Jesucristo, Altupata lugarana, zona Villa Huayna Potosí, jay ukawjanxa, Diosarux ukhamawa yupaycht'askaraktan. Jisa, wakisiw Diosarux taqi chuymampi, taqi kuntix arskix ukampi yupaychañax. Qullan Cristo, yanapt'itay. Jisa. Diosan ch'amapa kunja jach'as. Sapa q'uchunakaw mä mensaje. Diosax bendispanay uka alabanzanakaru, ukhamaxa continuwt'askakiñäni. Diosan arupaxa profetaruw juti. Maysatxa Diosaxa profetapar presentasiruw juti, porque Diosaw arux. Diosaw jakkir arux. Dios es palabra. Palabra viva. Y la palabra viene al profeta. Uk, hermano, uñjtanx Santa Biblianx. Munat jila, munata kullaka. Ukhamaw Diosan planopax. Ukhamaw Diosan thakipax, kamachipax, uk janiw khitis kamikaspati. Ukhamapuniwa aka tiempkamas. Kunapachatix Diosax profetar jutixa, uka profetax uñt'iw Diosaru, uka profetaw katuqi Diosata arunaka, uka profetaru Diosax qhanañchi arunakapxa. Uka profetaru Diosaxa arunakap yatiyi. Ukat uka profetawa markarux yatiyxarakistu, qhanañchxarakistu. Kunja kusisiñas, munata radio isch'ukirinaka. Ukhamaxa, jumanakaxa suyt'asipkakim jutir programanaka. Diosaw yati, qawqha programanakanay todavía parlt'asiñäni. La palabra viene al profeta. Diosan arupaxa profetarupuniw juti. Jawka tuqitwa parlt'asisktanxa. Ukhamaw qalltasktan aka alwatana. Jumax suyt'askakim, munata radio isch'ukiri, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Kawkha chiqanakanxa ist'apxta. Diosax bendispan. Qillqt'anipxäta. Comentarios apanipxäta, walikiniwa. Bueno, crítico utjchix ukanaks aceptaraktan, walikiskaniwa. Ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka, Perú Wankani uksa tuqinakana, diferentes comunidades. Jumanakaruwa aka programats t'aniñ munapxsma. Suyt'apxam, suyt'apxam, jutiri julio, aka julio phaxsinqstanxaya. Fecha 23, fecha 23, jay ukanwa. Jikthaptañäni jumanakampi. Posiblemente utjaspawa mä jisk'a misión Wankani lugarana. Jisa, Diosaw taqi ukanak wakachini, juk'ampi jutir programanakanwa, juk'ampi suma qhanañcht'anxapxäma. Aka phaxsi, aka phaxsi. Dios mediante purt'aniwaysnaw jumanakampi jikt'asiri, hermanos de Wankani, Perú. Kawkha comunidadanakansa ist'apxta. Bueno, jumanakax munapxtaw tantacht'asiña, walikiw ukaxa. Nayax aka radiotpach felicitanipxsmawa jumanakaru. Ukhamaxa, Diosax wakichpanaya. Aka phaxsi julio, julio phaxsina, Dios mediante, jumanakamp jikt'asnaxa. 23 urunaka saraqata, ukax mä sabadowan icha, 23 de julio. Diosay wakispan taqi ukanaka. Hermano Simón, uraskakim jumaxa, juntamente esposamampi, ukhamaraki wakisiw yatiñaraki al pastor Román Callata, ukhamaraki pastor de Yaputira, Orlando Mayta, kunjasumaspa supanakas purt'anirakispa. Jay ukhamata, sitix wakischi mä misión ist'art'añ uka ujanxa, Diosan wawanakapax Diosar sirvipxañapataki, sinti sumaspapï. Diosan muniñapachix ukanakax lurasiniya. Ukhamaxa, Dios bendispan. Hermanos, hermanas, castellano, ¿no? Kullaka, jilas saraktan aymaranxa. Khitinakatix ist'apxta, aski urukiphanaya. Bueno, ratukiw akampix pä sábado saraqawayxa aka julio phaxsinxa, ukhamaw yasta phaxsinakax jalakiw jali. Jalakiw jalixa. Jichhürux yasta 90 uruxay saraqxchix yasta aka julio phaxsitx, mire. Ve, ukhamap urunakax jali. Janir tardïkipan, wakisxiw Diosar jak'achasxaña, Diosar uñtxaña, Diosar entregasxaña vidanakasa, sigurt'asxaña almanakasa. Porque Diosanki utji qhispiyasiña. Aka mundox yasta jachañaruw mantxi, aka mundox yasta aka uraqix usuntatäxiwa, q'ala chuymanïxiwa, janiw walt'irjamäkxiti. Janikipuniwich khitis walichañ puyrxaniti. Kunalaykutix jutaskiwa mä machaq uraqi, mä machaq cielo, ukham siw qillqatanakaxa. Munata jila, munat kullaka, Diosay bendispan jumanakan jilatam hermano Lino. Dios mediante jutir programkama sasaw saniwayapxsma. Urasipkakim, urasipkakim. Diosax munanixa, Dios mediante aka phaxsi jumanakampikisna, más que todo hermanos de Huancaní, Perú. Diosay munpan. Diosampikiya. Ukhamapan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.